servi latizann, efektivman, i topik ki nou pou aborde ozordi bomaten dan topik konversasyon. Alors, ou ki dan lakour, ou a kapab koz ek nou lo nimero telefonn 428 97 64 e si oule text nou, fer li lo BZS 252 01 70 pour nou kapab ganny ou sizesyon, menm ou kestyon ki ou annan pour nou la bomaten. Se Miss Lucille Decomamon ki Chief Pharmacist kot Minister Lasante ki zwenn nou lo plato Bonzour Sesel la bomaten pour donn nou plis lenformasyon pour lazournen, lasemenn plito, Pharmacy Week. Miss Decomamon, bonzour. Bonzour Carol, bonzour tou dimoun alekout. Konman sa va bomaten la? Ah, mon byen, mersi, ou menm? Byen, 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 mersi. En pti pe lafreser, me pour leve, me selman ou leve toudmenm, non? Wi, byensir. Miss Decomamon, nou pe koz servi latizann efektivman. E annou abord en pti pe plis lo la. Ki nou pe dir letan nou dir servi latizann efektivman? OK, parey mon ti eksplik ou, semenn prosenn i Pharmacy Awareness Week. E nou pe servi sa tenm, Safe and Effective Medicines for All. Sa en tenm enternasyonal ki International Pharmacy Federation in mete pour sa lannen. In fact, i coincide osi about patient safety. E an Kreol, mon krwar i vin latizann sen e sof pour tou dimoun. Sa tenm i promot en pe rol pharmacist avek pharmacy technician pour asire ki pasyan, safetyness pasyan i ganny sofgarde par improving byen, kan en dimoun i servi latizann, fer li servi byen, epi nou konnen redwir en pe bann erer ki arive dan medikaman. Akoz nou tou le mwan, isi dan servis lasante, nou dispense apepre 30 000 preskripsyon. E dan lannen? Non, dan en mwan. Dan en mwan? Dan en mwan. E lo en preskripsyon i kapab annan de latizann, andeler i kapab annan 10 latizann. E latizann i sanmenm sa mod ki servi pli frekaman pour tret en maladi. OK? E sanmenm sa ki i enportan ki nou, pharmacist, pharmacy technician, dan nou travay, nou asire ki ler en dimoun i ganny en latizann, i pou improve son lasante e i pa pou donn li okenn lefe advers. E zisteman, letan nou pe koz bann rol bann pharmacist konsernan sa tenm osi, ki bann fot ki en pharmacist i devret pe inyore? Ki fodre i vwar? Devret pe inyore letan i pe donn latizann sirtou. OK. Bann fot ki kapab arive, akoz dan servis lasante nou ganny preskripsyon. So, nou vey bann fot ki nou apel medication errors or prescribing errors, kot nou vwar ki dokter in preskri en overdose, en underdose, oubyen i annan interaction, nou vwar enteraksyon ek latizann, oubyen andeler wrong formulation, parey ler nou koz ek en pasyan, pasyan i dir, "Miss, mon pa kapab avale sa tablet." Nou bezwen rod en formilasyon ki sa pasyan i kapab servi, e sirtou dan bann marmay. E osi nou gete si dokter pa'n duplicate sa tretman. Andeler i kapab preskri de latizann ki annan menm lefe, e ler ou met li ansanm, i kapab fer plis lefe advers oubyen enteraksyon. Epi osi, si in omit en latizann, andeler i annan tretman ki i annan bann support latizann pour anpes bann side effect arive oubyen adverse effect. So, ler nou ganny en preskripsyon, nou gard tou sa la. E sanmenm sa ki toultan nou demann pasyan pour pasyante ler zot vin kot farmasi. Akoz nou bezwen regard tou sa la pour fer sir ki ler zot ganny sa latizann, zot pe ganny sa maximum benefis dan sa tretman e pour zot byen, pour zot pa ganny bann lefe advers. E osi bann leksplikasyon osi ki zot pe bezwen donnen pour sak latizann ki ganny preskri. Wi, wi, sak latizann ki ganny preskri osi. E en keksoz osi ki tre enportan osi, parey ler nou koz antibiotik, i tre enportan ki nou fer sir ki sa dimoun pe ganny the right dose e the right time e the right duration. Akoz ozordi, nou pe, parey dan lemonn antye, nou pe vwar en ogmantasyon dan antimicrobial resistance. Savedir bann lenfeksyon ozordi, bann bakteri, ou pe ganny difikilte tret zot akoz nou antibiotik pa pe mars byen. Kwa ki pe fer sa, ou krwar? Nou dir misuse, savedir ler dimoun i ganny preskri antibiotik, i pa pe pran li byen. Parey fodre. Parey fodre i pran, i mank doz, oubyen i pa fini son tretman, oubyen i pran ler i pa fodre pran. Nou tann de ler, akoz antibiotik i tret lenfeksyon bakteri, pa viral. Ler nou annan en flou, nou annan en lerim, en latou, i mostly en lenfeksyon viral. E ler nou servi antibiotik dan en tretman viral, then bann bakteri ki dan nou lekor, i ganny rezistans. E sanmenm sa ki enportan, ki toultan nou dir ek dimoun, en antibiotik i bezwen ganny preskri par en dokter, zanmen aste antibiotik over the counter. Me i pa vann over the counter, i vann? Malerezman, i annan farmasi ki vann. E ler nou koz ek farmasis, zot dir ou de ler piblik i met presyon lo zot pour zot ganny antibiotik. E selman mon dir, ou konman farmasis, ou annan ou professional ethics, ou dir non. E menm dokter osi dir ou de ler piblik i met presyon lo zot pour zot ganny antibiotik. Me, parey mon dir, tou tretman i annan son risk e son benefis. Petet mon koz en pti gin lo la. Wi, wi, son risk e son benefis. Akoz pour pran en tretman byen, ou bezwen toultan gete kwa, ou bezwen fer en swa. Akoz andeler, parey sa konversasyon nou ti annan, andeler en dimoun i regard son lasyet manze, i aste en lasyet manze, i konmans regarde, i obzerve ki pou manze, si i bon pour li, oubyen ler i get en meni. Be ler nou regard latizann, nou pa fer sa. Nou pa lir. Nou pa lir. Nou zis, nou dir, OK, latet fer mal, nou pop a pill, nou annan latou, nou pran en lot siro. Me zanmen nou regarde ki konteni i annan dan sa latizann. Ki son lefe advers, ki son side effect, whether nou pou pran sa risk pour nou pran sa latizann. Zis pour donn ou en legzanp, en latizann latou, i annan trwa diferan latizann. I annan en latizann ki fer ou dormi, i annan en latizann ki fer ou azite, i annan en latizann ki fer ou bann mucus sek. E tousala i debalans ou lekor, i debalans ou sistenm. Me nou pran. Selman si nou ti konnen en manze ki ti pou bril nou lestomak, nou ti pou dir non mersi. Me nou bezwen fer byen swa, sa fwa nou pran en latizann. Nou bezwen demann en pe plis kestyon, akoz sa latizann, ki benefis i pou donn mwan? Wi. E zisteman, nou pe koz lo latizann latou, akoz Minister Lasante, zot pa pe donn latizann latou, e dimoun letan i ganny latou, zot pe tant pour al over the counter, parey nou dir, zot al kot bann farmasi prive, parski Minister Lasante pa pe donnen zis pour sa bann problenm ki pe donnen lo lekor dimoun. Eski la, akoz Minister Lasante pa pe donnen, par egzanp, bann dimoun al over the counter, eski i pe koz en risk? E i depan osi ki restriksyon ki sa bann farmasi prive i pe donn dimoun. Wi, akoz nou, nou pa believe dan latizann latou. Akoz latou i en keksoz normal, i en mekanizm normal. Ou touse pour tir sa flenm dan ou lekor. Ou realize andeler bann vye dimoun i end up avek lemoni akoz ou napa lafors pour tous sa flenm. Sa en reaksyon normal ki fer ou get better. E mwan sa ki vreman andeler mon vwar i, mon per, akoz i annan FDA ki'n fer sorti latizann latou pa sipoze donn manrmay anba 12 an. Sirtou toddlers, parey manrmay anba 2 an, pa sipoze bwar latizann latou. I kapab fer zot zot dir death cot syndrome. Savedir, manrmay i pran sa latizann latou, lannmen bomaten, i pa leve. Akoz, parey mon dir, dan sa bann latizann latou, i annan latizann ki fer manrmay dormi, i annan ki annan tou sort kalite, i annan ki fer zot pa dormi osi. I azite, i debalans lekor en pti manrmay. E nou still pe donn, nou pe pran sa risk pour donn nou bann zanfan sa bann keksoz koumsa. So, mwan mon pe urge tou dimoun, parey zot get zot lasyet oubyen zot order en meni, fodre ler zot deside pour zot pran en latizann, zot analize pour gete. Annou sey lir lo la osi. Wi, lir lo la. Ler pour nou servi byen nou latizann, i annan en kantite keksoz nou bezwen fer. Premyerman, nou bezwen demann dokter non sa latizann. Nou pa kapab pe dir sa pilil blan, sa pilil rouz, whatever. Nou bezwen konnen akfer sa tretman. Kannyer mon pran li, ler ou ariv kot farmasi, rod byen sa lenformasyon, kannyer mon pran sa latizann, si antibiotik, ki ler mon pran sa latizann. Akoz avek antibiotik, i tre enportan pour pran li a ler. Ler i dir ou trwa fwa par zour, i savedir tou le 8 erdtan pour sa lefe a latizann reste dan ou disan pour lager kont sa lenfeksyon. Osi, kantite letan mon pran sa latizann. I pour tou mon lavi, parey si mon annan en kondisyon. Wi, si en short term, oubyen i pour tou mon lavi, si mon annan en kondisyon parey dyabet, tansyon, whatever. Ki bann side effect ki mon pou annan? Sa, i annan side effect ki avek en pe letan, i pou ale. Ou bezwen kontinyen pran ziska ler ou lekor i abitye avek, me i annan side effect ki ou bezwen fer dokter konnen, akoz i kapab danzere, i vin en adverse effect, kapab met ou dan lopital. Osi, kannyer mon store sa latizann. Andeler nou vey expiry date lo latizann, me nou pa store byen latizann. Andeler nou pran nou latizann, nou met dan loto. E i sofe, i limidite. E sa latizann by the evening nepli bon. Ou konpran? Latizann either i ganny store dan fridge oubyen i bezwen ganny store dan en landrwa kot napa limidite, i napa soley. Zanmen, nou dir zanmen store nou latizann dan lasaldeben oubyen dan lakwizin. The best place se petet dan lasanm, me touzour out of reach of marmay. Wi. E letan nou pe koz zisteman lo antibiotik, apre i annan dimoun ki senpleman, menm si zot in ganny antibiotik, senpleman, swa zot pa pran li ditou, pa konsonm li ditou, ouswa zot pran premye de zour, apre zis zot arete koumsa menm. Me sanmenm sa danze ki mon pe koz lo la, sanmenm sa ki nou ganny antimicrobial resistance, akoz nou pa pran byen antibiotik, epi sa bann bakteri i ganny rezistans, i mutate, i ganny rezistans. E letan bann medikaman, bann serten latizann, i donn bann lefe advers, ki bann prekosyon ki ou kapab dir sa pasyan, ki ou kapab donn sa dimoun pour li anpes sa bann lefe advers ki devret pe pran? OK, i annan side effects kot ou kapab pran prekosyon, en. Side effects i bann, parey andeler, si en latizann i bril en pti gin lestoma, i en side effect. Nou dir pran apre manze. Oubyen si latizann i en gro kapsil, oubyen bon groser tablet, nou dir fer sir ou bwar avek en gran ver delo pour li pa pri dan ou lagorz, oubyen fer sir ou asiz, ou asiz pour 2 zerdtan, ou pa dormi, pour li desann byen dan lekor. Oubyen, parey, ankor, parey en legzanp, i annan bann manze osi ki kapab fer enteraksyon avek ou latizann, ki kapab donn ou en side effect ki pa grav, oubyen ki kapab fer ou en adverse effect. OK? Zis pour en legzanp, en kantite dimoun ozordi i annan tansyon oubyen problenm leker. En keksoz ki tre danzere, ki kapab donn en adverse effect, se bann, nou apel sa bann NSAIDs, bann diclofenac, ibuprofen, naproxen, Indocin, tou sa bann senn, ler ou annan en problenm leker, i agrave sa enteraksyon ek sa latizann i agrave. I kapab donn ou menm en latak leker, en latak laservel. Sa nou apel bann adverse effect ki latizann, enteraksyon i kapab donnen. Me side effect, i bann prekosyon parey ou dir, pran apre manze, pran avek en gran ver delo, pa pran lalkol. Sirtou antibiotik. Sirtou antibiotik, i anpes potansyel sa latizann, oubyen i annan en latizann ki apel, en antibiotik ki apel metronidazole, ler ou pran lalkol, i fer ou vomi, bann keksoz koumsa. Wi, wi. Andeler osi i dir ou pran plito aswar, oubyen pran dan bomaten, bann keksoz koumsa. Sa pour fer ou pli toler sa latizann. Me bann adverse effects, se bann keksoz ki pli danzere, ki kapab met ou dan lopital, i kapab fatal osi. Me nou pe stress lo antibiotik, nou toultan nou dir i danzere pour nou pran lalkol avek antibiotik. Me what about bann lezot latizann, bann lezot medikaman, si nou pe pran lalkol avek, pa neseserman antibiotik? OK, tou latizann ki nou pran, nou bezwen menm bwar avek moderasyon lalkol. Me i annan latizann ki vreman ou bezwen avoid lalkol. Mon donn ou en legzanp antibiotik ki donn ou en side effect. Normalman, ler ou pran lalkol ek latizann, sirtou en kantite lalkol, i tant pour redwir potansyel latizann. Oubyen i kapab increase sa side effect. Parey si ou pe pran en antihistamine, konmsi pour bann zafer grate and everything, si ou pran lalkol, i fer ou pli sonmey, ou pa alert, si ou pe drive, i kapab fer ou fer aksidan. Me sa ki enportan osi, ler nou pe koz safe and effective medicine for all, nou bezwen koz en pe lo lifestyle. Akoz latizann i fer son bout, me ou lifestyle osi i fer en lot bout. Nou koz lo healthy lifestyle. Akoz ler i dir ou healthy lifestyle, savedir ou tou keksoz ek moderasyon. Parey i annan latizann ki ou pran, sirtou pour tansyon, dyabet, leker, i pa al ek disel. So, ler ou pe get en pe ou lifestyle, ou bezwen pe koup lo disel, pe koup lo lalkol, manze gra, tou sa bann keksoz. Akoz andeler nou krwar nou pran pill, nou get better. I pa sa. Nou pran en latizann pour nou kondisyon, me i annan son lot bout kot nou bezwen gete ki mannyer nou pe viv. Akoz en latizann pa pou fer ou meg. Se legzersis fizik. Akoz ler ou annan tansyon, dyabet, ou bezwen fer sir ou annan en bon, konman dir, ou weight, konmsi i enportan ki ou pa gro. Me sa latizann pou ede fer desann ou tansyon. Me si ou perdi ou weight, ou pwa, lapeze, ou fer desann osi sa tansyon. So, dan nouvo lemonn medsin, nou vwar ki pa zis latizann ki ed ou, se sa bout ou lifestyle osi. Ki ou bezwen zwe en rol lo la. Ki bezwen zwe en rol lo la. En pti teks ki tonbe, Miss Nekomaman, i dir, bonzour, sa ki sa madanm pe dir i vre, nou bezwen pran nou responsabilite e lir byen bann lenstriksyon, be parler osi, bann farmasi, zot pa tro dir ou sa bann adverse, lefe adverse, zot zis vann ou akoz zot bezwen fer zot biznes marse. Ou pou dakor avek sa? Wi, in fact, i annan de mwan la, nou meet avek, sirtou bann, nou ti annan en sesyon about professional standards. E nou ti envit bann farmasis prive osi pour koz about the standards, what are professional standards, kwa ki expected from them. E nou ti met sa devan zot pour dir, la problenm piblik, zot vwar zot pa pe ganny servi profesyonnelman. E mwan toultan mon dir avek dimoun, ler zot al dan en farmasi, zot pe pey pour sa servis profesyonnel. Savedir, si en farmasis pe vann ou en latizann, i pa pe donn ou sa lenformasyon, ou dir li, non mersi, ou al kot enn ki kapab donn ou sa lenformasyon. Parey mon dir zot, mon ti dir zot, look, en dimoun i vin aste en dantifris kot ou, i pe pey li 10 roupi an plis ki en landrwa. I normal dan en farmasi. Me ou sipoze eksplik li son dental hygiene, eksplik li, ler in aste sa dantifris parey Sensodyne, ou pe eksplik li ki mannyer pour floss son ledan, fodre al vizit, fer son vizit kot dantis, etsetera. E si ou pa pe ganny en servis koumsa dan en farmasi, ou pa ale kot sa farmasi. Ou dir non mersi, ou al kot enn ki donn ou sa servis, you get value for your money. Zis pour mwan eksplik en pti gin, parey dan kote kot nou, nou napa en kantite pharmacist, nou annan pharmacy technicians. So, zot kapab donn en pe lenformasyon, me zot knowledge i en pe limite. Akoz en teknisyen i fer en diploma, en pharmacist i fer en degre. So, nou napa bokou pharmacist dan Minister Lasante. Nou annan zis sis pharmacist, trwa dan lopital. Dan Minister Lasante? Wi, trwa dan lopital e trwa dan klinik. So, si zot pa satisfe avek lenformasyon ki zot gannyen ek teknisyen, zot kapab demann teknisyen nimero pharmacist, ki zot kapab met appointment pour vwar sa pharmacist oubyen call sa pharmacist. Se fason nou kapab ede. Me mon pran sa loportinite pour demann bann zenn pour join sa profesyon ki tre enteresan. Tre demande. E tou, tre demande. Partou dan lemonn i tre demande. Menm Sesel, akoz nou vwar dan bann farmasi prive, nou napa Seselwa. Nou vwar bann Endyen, etranze, e wi, etranze pe travay. Me selman, mon aprann, bon, annan zis sis farmasis dan sa gro Minister Lasante dan Sesel, en pti pe... En ta louvraz. I bokou, bokou louvraz pour nou. I bokou louvraz. Non, nou sey nou best, me en bon pe louvraz. Selman, pour fransman, nou pharmacy technicians, zot tre konpetan. Zot konn, si zot vwar i annan en problenm ek en preskripsyon, zot pa kapab deal avek, toultan zot pou rod en pharmacist, toultan zot pou call en pharmacist. Akoz menm apre travay, nou annan pharmacist on call, toultan zot pou tyeke ek pharmacist. Wi. E zisteman, pour lazournen lasemenn pharmacist, i tonm semenn prosenn, ki bann aktivite ki zot pe fer pour sansibiliz dimoun? Well, parey mon'n dir, nou annan en problenm shortage of staff. So, nou'n prepar PowerPoint presentation. So, si i annan lorganizasyon ki anvi nou vin prezant, fer en prezantasyon lo ki mannyer pour servi latizann, nou pare pour fer sa. Me petet semenn prosenn, nou a fer en lartik lo Nasyon about nou Pharmacy Week. Me osi nou pe sansibiliz en pe nou bann travayer lasante pour dir, pour improve kolaborasyon. Akoz ler nou pe koz tretman, it's a health team. Dokter i annan son bout, farmasi i annan son bout, dokter i diagnose, i kapab trete, me i bezwen kolaborasyon farmasis pour fer sir ki sa pasyan i ganny the right dose, the right medicine pour sa tretman, akoz nou sipoze the expert dan latizann. So, sa kolaborasyon ki nou pe, akoz safe and effective medicines for all, savedir nou bezwen kolaborasyon tou dimoun, menm nurse, pour fer sir ki ler zot administre latizann, they are doing it the right way. So, akoz nou en pe short of staff, so nou pou travay plito dan minister, dan healthcare agency, ki nou kapab improve sa kolaborasyon to make it safe and effective medicines for all. Apre, i annan sa bout, dizon parey mwan, mon'n ganny, mon'n malad. Mon deza pe pran en latizann, me selman mon'n malad, mon'n al kot dokter, alor, in preskri en lot latizann anmenmtan avek sa latizann ki mon pe pran. Eski sa lot latizann ki prezan ki ou pe al donn mwan, avek sa enn ki mon deza pe pran, eski i pa pou donn mwan okenn lefe, pa pou debalanse la dan mon lekor? Sa, ou'n met en pwen tre enportan. Sak fwa ler ou vin kot dokter, i enportan, oubyen kot farmasi, i enportan ki ou donn lalis latizann ki ou lo la. Ou konnen, ou fer dokter oubyen farmasi konnen ki lalis. Akoz si dokter, ou'n vwar en lot dokter ki met en lot latizann, andeler sa dokter pa tro konnen, nou kapab vwar avek sa latizann ki ou pe pran si i annan okenn enteraksyon, si i oke pour pran. Sa i tre enportan. Osi, ler ou vin lopital, i enportan ler ou admit ou donn lalis ou latizann. Ki toultan mon dir ek pasyan, nou annan bann yellow card ki nou fer antre lalis latizann. E ler sa fwa i bon ou anmennen. Prezan, si i annan keksoz ki ou'n arete, nou tire lo lalis. So ki toultan nou konnen ki latizann ou pe pran. E en keksoz ki tre enportan pour met devan, ki sa zafer sharing of prescribed medicine. Nou dalon in ganny en latizann, e nou krwar ki nou pe ganny menm problenm ek sa dimoun. So, sa lot dalon pe sey ed ou, li dir en kou dokter, i dir, "Mon ser, sa i bon pour mwan," oubyen, "Mon frer, i bon pour ou, sa i mars ek mwan. Pa bezwen al kot dokter, pa bezwen, mon a donn ou en pe." Me sa dimoun, ki konesans i annan dan medsin? Nou bezwen mazinen, ozordi, nou dir individualized treatment. Savedir, sak dimoun, sa latizann i sipoze pour li. Akoz nou get sa dimoun as a whole, nou get son bann kondisyon, si i napa problenm lefwa, si i napa problenm kidney, oubyen si i napa lot alerzi, ki sa tretman i pour sa dimoun. Sa lot dimoun, i pou riske bezwen en lot tretman. Ou pe partaz sa tretman avek en lot dimoun, parey si ou oke, ou partaz sa tretman avek en dimoun ki kapab annan en problenm lefwa, si i bwar en kantite, ou donn li sa latizann, ou kapab fer en reaksyon fatal. Sa dimoun i kapab perdi son lefwa, oubyen i kapab mor. I a risk en kantite. I a risk en kantite. Mon pe demann dimoun, latizann ki'n ganny preskri pour ou, i pour ou. E en dimoun avan ler i preskri en latizann, en dokter, in fer en ta letid. In fer 6 an letid, 2 an internship pour li kapab pran sa desizyon pour donn sa tretman. So, andeler nou pa, parey mon dir ankor, nou pa mazinen ki latizann i en kemikal. I annan son risk ek son benefis. Si ou pran byen, i donn ou son benefis. Si ou pran li mal, i annan son bann risk ki vin avek, son bann harms ki vin avek, ki kapab afekte ou bann organn, afekte ou lefwa, tou keksoz, ou laservel, i met ou lekor an danze. So, nou toultan fodre annan respe ki nou apel latizann. Latizann. E nou pe koz latizann, zisteman, taler nou ti pe koz Brufen, nou pe koz Brufen, nou pe koz tou bann N, nou ti pe koz tou bann sa. E annan en madanm osi ki demande la, demann sa madanm si ou pran ibuprofen tou le mwan akoz pour period pain, eski i pou donn ou en problenm leker dan lefitir? Non. Ki nou pe dir, ler, i pa pou donn ou problenm leker dan lefitir. Se si ou annan problenm leker, ou pe pran sa latizann ki kapab fer, i kapab fer ou kondisyon pli grav. E si ou pe pran ibuprofen tou le mwan pour 2, 3 zour, i oke akoz ou annan sa douler, ou vant i fer mal, pour ed ou pour prodiktiv, pour ed ou, ou quality of life. Ou pa pe pran li tou le zour. I sanmenm sa. E en lot keksoz ki mon le met devan, paracetamol, Panadol. Dimoun i zis pran Panadol konmsi nanryen. Andeler, en dimoun i bwar, in overdose avek lalkol, lannmen bomaten, i pran Panadol. E sa ki pli danzere ki annan. Akoz Panadol, i afekte ou lefwa. E ler ou bwar, ou lefwa pe esey tir sa lalkol, e ou azout ankor en Panadol lo la. I kapab deranz ou lefwa. So, this is en keksoz ki dimoun ozordi i perdi respe pour Panadol. Nek nou pran Panadol left, right and center. Me Panadol en latizann ki annan son lefe adver, se i met problenm lo ou lefwa. E dernyerman, i annan resers ki'n sorti, se Panadol, ler madanm i ansent, ou sipoze avoid li as much as possible, akoz nou vwar, in the long term, i annan en behavioral effect lo marmay. So, wi. E menm antibiotik pour marmay osi, nou bezwen fer sir nou pa donnen bonavini. Akoz ki zot vwar, se, i annan nouvo resers ki montre ki, of course, i afekte flora, normal flora dan ou lentesten, bann normal bakteri dan ou lentesten, i dezorganiz li, ki pli tar marmay i end up avek bann problenm lentesten, parey bann lenflamasyon, parey ulcerative colitis, irritable bowel syndrome, e menm zot vwar, donn tro bokou antibiotik marmay, ler zot ankor pti pti baba, i kapab fer zot end up avek diabetes type 2. Ler i tro bokou, i pa bon. Ler i tro pti osi, i pa tro bon. Wi, sanmenm sa, fodre toultan se dokter ki deside. Annou pa met presyon lo dokter pour preskri antibiotik. Dokter ki pou deside si sa zanfan i bezwen antibiotik oubyen non. Wi. En lot pti teks, Miss Lecomarmond, i dir, en pti kestyon, eski i normal pour war en travayer farmasi donn en lenz ordiner, or i bezwen annan en iniform, ek dan en lenz ordiner, or i bezwen dan en iniform ek en idantifikasyon konmkwa i en travayer sa farmasi? Well, nou demande sa. Parey kot Minister Lasante, nou pa ganny iniform tou le lannen, nou ganny tou le 2 an. Deler, sirtou bann fiy, zot grosi la, iniform i sere. Selman normalman zot sipoze met en kot. Ek zot idantifikasyon. E zot idantifikasyon, akoz nou Minister Lasante nou gannyen nou idantifikasyon. I enportan sa. Toultan, in fact, dan sa bann sesyon ki nou annan, nou dir i enportan akoz andeler en dimoun i describe nou en fason ki nou pa kontan. Me si nou annan nou idantifikasyon, i pa bezwen dekrir nou, i zis dir nou non. Epi pli profesyonnel osi. Savedir, pour sa kestyon ki in demande, i dir, eski i normal? Savedir, i normal, menm si i pa dan son iniform, menm si i pa dan son kot. Non, well, i pli profesyonnel si i met son kot oubyen i met son iniform. E Miss Lecomarmond, an se ki konsern lasemenn farmasi li menm, anmenmtan avek bann medikaman, avek bann latizann, lezot pti detay ki ou anvi dir dimoun la bomaten. OK, sa ki nou apel take home message, OK? I tre enportan ki ou pran byen ou latizann. Rezon ki i enportan ki ou pran byen ou latizann, akoz si ou pa pran li byen, ou pou vin pli malad. I, konmsi nou dir, i en waste. Ou ganny preskri en latizann, ou pa pran li byen, ou vin pli malad, i fer lasosyete pa prodiktiv, i vin pli ser pour lasosyete akoz ou mank travay, oubyen ou bezwen ganny ospitalye, ou bezwen fer en ta tes, tousala i koute, si ou pran li byen, i pli bon. E osi, parey mon'n dir, annan en pe respe pour latizann. Sirtou Panadol. Sirtou Panadol. E Brufen. Akoz mon krwar, akoz mon dir Panadol, i en painkillers, par egzanp, nenport ki dimoun. Menm dimoun pe al en parti, en eta, avan zot al en parti, zot dir zot pou al bwar de Panadol. Panadol ek lalkol. I danzere, nou pe met nou lavi an risk, nou lasante an risk. E parey andeler mon dir, nou latet i fer mal, nou pa bezwen Panadol. Nou bezwen de ver delo, akoz latet fer mal, se delo fre. Dehydration. Ler nou mank delo dan nou lekor, nou latet pou fer mal. Andeler, si nou mank disik dan nou lekor, nou latet i fer mal. Pa de Panadol. Sa Panadol pe zis kasyet sa vre root of the problem. Wi. Menm ler ou dan lofis, ou tann dimoun i dir, "Ou annan de Panadol pour donn mwan?" Wi, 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 wi. Sanmenm sa, nou zis, like mon dir, pop a pill for every ill. Me annou regard en pe bann non-pharmacologic. Parey ler nou annan latou, parey dimoun lontan ti fer, en pti gin limon avek en pe dimyel. In fact, dimyel i antiseptik. Met avek. Wi, i annan, konmela i annan kantite bann non-pharmacologic ki pli safe ki pli natirel e ki ale ek lekor ki sa bann kemikal. Mon dernyen mesaz se annan respe pour latizann. I en kemikal li. I en keksoz ki dan lekor i debalanse. I annan, e sak fwa ler ou pran en latizann, ou pe mazinen ou pe debalans ou lekor pour en rezon. Ou bezwen gete si i annan son benefis oubyen son risk. I en swa, parey ler ou pe get, ou pe swazir en meni. Vwala, Madanm de Comarmond, mersi pour la bomaten ki ou'n fer letan pour vin donn nou en pe detay an se ki konsern lasemenn farmasi ki tonm semenn prosenn, parey zot dir, zot pe lans lapel pour bann zenn pour pran sa profesyon, me mon swete ki zot ganny bann dimoun pour vin pran zot profesyon, me sinon, mon pou dir ou bon kouraz la bomaten e pas en bon lazournen ozordi. Well, Carol, mersi. I en plezir pour mwan fer sa interview. Pour nou, kote farmasi, i tre enportan ki toultan nou pas mesaz about konman ou servi byen ou latizann. Akoz i pour benefis piblik. Tre enportan. E Minister Lasante. Tre enportan osi. Tre enportan. Kot nou lasante i konsernen. After all, lasante i nou lasante e nou bezwen pran bann bon desizyon kan nou tret nou lasante. Vwala, ou ki dan lakour ti pe swiv topik an konversasyon avek Miss Lucille de Comarmond, kot i konsern latizann ek medikaman lo nou lasante, ki lefe i anmennen, alors i dir ou pran respe avek latizann.